nce nce na. Nyob zoo txhua leej txhua tus, hnub no nyob tom tshav nyuj yom. Hnub no yuav muaj ib hau tshuaj coj los faib rau nej txhua leej txhua tus thiab. Yog li ntawd leej twg muaj qhov mob li kuv yuav hais los no, mloog zoo zoo na. Mob txhab txiag ua pob khaus lossis yog peb Hmoob hais tias ua pob kev lig, khaus pob rau koj tej chaw tais, ua rau koj tej ncej qab, ua rau koj tej ceg, nyob rau qhov chaw sov tsis tau li. Yuav ua li cas? Muaj coob leej ntau tus nej kuj noog tuaj hais tias yuav muab tshuaj dab tsi pleev thiab yuav muaj tej yam tshuaj dab tsi uas nyob ntawm yus tej taug vaj taug tsev es yuav pab tau rau yus. Hnub no Koj Ywm muaj ib yam uas yooj yim tshaj plaws li, nyob ze ze ntawm peb tej taug vaj taug tsev xwb, nws yog peb tej khoom noj khoom haus xwb. Yuav coj nej los mus saib hais tias yog dab tsi, saib zoo zoo na koj thiaj li yuav paub hais tias yog dab tsi. Thiab ib qho ntxiv tshwj xeeb tshaj plaws nco ntsoov hais tias faib mus rau txhua leej txhua tus na, vim coob leej ntau tus nws ntsib qhov teeb meem no. Muaj ib txhia kuj siv tshuaj tsis luaj twg kuj zoo lawm, tab sis muaj ib txhia siv tshuaj kawg nkaus li kuj tsis zoo li thiab. Koj Ywm faib tuaj pub rau nej lawm, nco ntsoov faib mus rau lwm leej lwm tus thiab, kom lawv tau paub tau pom, lawv tau coj mus siv rau lawv tus kheej thiab. Yuav coj nej los mus saib hais tias yog dab tsi, saib kom zoo zoo na koj thiaj li paub na. Cov ntawm no na, ntseeg hais tias peb txhua leej txhua tus paub tag nrho hais tias yog dab tsi no na. Tsis paub hais tias nej hu li cas tab sis peb hu hais tias dib iab no na. Yog li ntawd, kuv keev qhia rau nej lawm tias tsob dib iab no muaj txiaj ntsig ntau tsav ntau yam pab tau rau peb tus kheej na. Hnub no kuv yuav los qhia rau peb tias tsob dib iab no pab tau peb dab tsi thiab yuav siv coj los ua dab tsi thiab dab tsi. Tsob dib iab no siv cov nplooj coj los ua tshuaj pleev pob txhab txiag lossis yog hais tias pob kev lig uas koj mob rau tej chaw tais, tej qhov tso, tej ncej qab, tej ceg uas nws pheej khaus ua tej thaj tej thaj uas xoo, ua tej thaj tej thaj, ua tej lub voj voog tej lub voj voog. Cov pob ntawd mas nws khaus tshaj plaws li na, yog koj nyob rau qhov chaw sov mas haj yam khaus na. Yog li ntawd, kuv yuav coj peb mus saib hais tias yuav siv li cas thiab li cas na. Koj muab cov nplooj no na, koj de cov nplooj kom nws uas laus tsawv no na yom. Nyob rau ntawm koj qhov pob khaus ntawd ntau los tsawg na, ces qhov no kuv ua piv txwv rau nej xwb. Ces koj de ces koj muab coj los mus tsoo na, koj muab tsoo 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 yom. Koj muab tsoo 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 li no na, ces yog koj muaj daim ntaub ces koj muab tso hauv daim ntaub, ces koj cov pob khaus qhov twg ces koj txhuam rau qhov ntawd na. Khaus qhov twg koj txhuam rau qhov ntawd, khaus qhov twg koj txhuam rau qhov ntawd xwb ces tsis dhau peb hnub xwb na, koj cov pob ntawd nws qhuav thiab nws yuav nti du lug li na. Ces nco ntsoov hais tias ua xis yam nkaus na, koj nco ntsoov pleev xis yam nkaus, ib hnub ob zaug los tau, ib hnub peb zaug los tau, nco ntsoov pleev, pleev li ntawd peb hnub mus rau tsib hnub xwb ces koj cov pob ntawd nws ploj tas li na. Ces kuv hais rau nej tias qhov no nws yog ib hau tshuaj uas pleev pob kev lig lossis yog tias pleev no txhab txiag zoo tshaj plaws na. Peb nrhiav yooj yooj yim xwb, yog li ntawd leej twg muaj yeej meem pais nrhiav coj los siv rau koj na. Thaum kawg no ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas pab txhawb nqa Nkauj Yim los ua ntu zus, thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej pab faib mus rau lwm leej lwm tus yuav koob yuav hmoov na. Kab mob kev nkeeg, peb ua neej nyob tsis muaj leej twg xav tau, tab sis thaum peb raug lawm, peb yuav nrhiav txhua txoj hauv kev kho peb tus kheej kom peb noj qab nyob zoo. Muaj ib txhia nej kuj yuav ntaus nqi, nej kuj yuav hais tias puas zoo tiag mas, tsis txhob noog tuaj na. Yog hnub no koj tsis ntsib tus mob ntawd koj yuav tsis paub, tab sis yog koj yog tus uas tab tom ntsib tus mob ntawd, yeej meem pais nrhiav los kho koj tus kheej na. Nco ntsoov tshuaj zoo siv yooj yim yuav tsum yog Nkauj Yim tshooj YouTube Nkauj Yim Muas channel, koj thiaj li yuav yog thawj tug uas xub paub xub pom txhua txhua yam kev paub uas Nkauj Yim faib tuaj mus pub rau nej txhua leej txhua tus. Sib ntsib dua.